How do you unmute this thing? Help! Oh, there we go. Aha! Hey there, guys. I'm Commander Useless, as always. And you are the viewer, which is also the same as always. Amazing. And tonight, we're playing something different because Tormented Souls doesn't want to play nice. So tonight we're playing Zero Escape, Zero Time Dilemma, which is a adventure visual. No, come back. Adventure visual novel. Kind of horror game. Not really a horror game at all, but it is kind of creepy and freaky. I haven't really played it before. I've just seen some footage of it. It looks fun, and it seems to be the kind of thing I play on my channel. So hey, why not? Man, it's been a long day today. My leg isn't feeling any better, so just getting up and moving around, making dinner and stuff is just, whew, it takes more energy than it really should. Oh well. The important part is we're here now, and for the next 2 to 3 hours, we'll just relax, chill, and play some video games. How about? I'd say that's a pretty good day. Well, evening, whatever. And because it's Friday, screw that water stuff. Here I got myself a bottle with a little bit of Pepsi still. Yes, Pepsi. I mean, Coca-Cola's fine too, but I prefer Pepsi. Get that done. Delicious. Delicioso. But anyways. It's pretty quiet here tonight, huh? Oh well, the usual crowd will filter in sooner or later. I'm not worried. Maybe a little bit worried. But yeah, in about 5 minutes or so, we'll go ahead and make sure the game runs okay. I'll have to play it in window mode again, but it is, of course, a visual novel type of game, so visual fidelity isn't exactly, you know, the most important aspect. We'll be okay. We'll be fine. But it should be thrilling, intensive, and probably me reading a whole lot of dialogue. Although, the game does have full voice acting in English or Japanese. Naturally, we're gonna pick Japanese, because that's what I do. Usually, the voice acting in Japanese is better. Not always, but usually. It all depends. So at least we'll start that way, and then we'll switch to English if, you know, if it becomes a problem. There's actually 3 games on PC in the Zero Escape series. I'm not sure which one this is. I think this might be either an earlier one or a later one, you know, which is very helpful, but I think this is the later one, because I think this one is in like pseudo 3D, where the other ones are almost pure 2D. But again, we'll find out. I haven't played it. Just judging from the screens. So we'll see how it goes. And if we end up liking it, we could play through the rest of the games at some point. Why not? Well, we play the song, why not? Oh hey, I forgot to turn off my fan. Genius. I hope that hasn't been blasting into the microphone this whole time. Whoops. I also noticed that in my last couple of streams, my microphone setting was incorrect. It was set to record audio from 360 degrees around the mic, which is awful. And that's probably, well, that is why the last couple of streams I didn't sound as kind of decent as I usually do. But it's fixed now, so I should sound decent again. Hooray. I'm decent. Whoa.
We'll let the song finish, and then we'll go ahead and boot up the game. I'm gonna wind up my regulars on Discord. Although Friday nights tend to be kind of like this. Hello, Anik. Good to see you, pal. How you doing? Not feeling great? Yeah. I'm kind of there too. Like, mentally I'm okay, even though I live on like 2 hours of sleep. Because I strained my left leg the other day with all the manual labor I did for 3 days. It's very difficult for me to walk around, and since I live on the 2nd floor, every time I need to do something, I gotta go down the stairs and up the stairs again. And every time my leg is like, nope, I'm done. It's just the muscles being a bit cramped up from overexertion. It should be done. It should be fine in a couple of days. Other than that, I'm pretty okay. I'm pretty good. Fine. I swear. Just a little bit tired. And as I mentioned earlier, I have some soda to help me through the stream. Hooray. Anyways, I hope you feel better soon. You know, maybe the stream will help you chill. You can join me, and together we can be stressed out at this game. Woo, sugar! Yeah, I don't like the sugar-free stuff. So, it's a regular old Pepsi. Yes, Pepsi. I like Coca-Cola too. Pepsi's, you know, what I felt like today. Anyways. So I'm gonna mute the audio as usual. I think I have the game set at decent volume, but I just want to make sure it didn't reset. And play. Yeah, okay, this sounds fine. I'm gonna switch over to the game screen, see if I can capture the window correctly. Like so. I see some black borders, though. I see some black borders. Let's fix that. I know you can't hear anything yet. Don't worry about it. I will fix it momentarily. I'm not sure how much blackness there is. Am I cropping the right thing? I don't know. Oops, not the top. How's that look? Ah, that made it worse? How? How did that make it worse? I'm very confused. Maybe I cropped it too much. Why is this making it... This is very confusing. Okay, fine. Let's try doing this. That's a little bit better. Every leg heals quickly. Stairs, man, why? I don't know. Stairs are important, I guess. Okay, this is a tiny border now. Eh. That looks pretty good. Thank you for the good vibes. Early the stream and chill time. Well, I will give you both, friend. And I don't just say that, because you are, in fact, my dear friend. Thanks for all that you do. Now then, I think that removes the borders well enough. What do you think, Ionic?
Gonna move the chat over here. There we go. And let's enable the audio here in a moment. It's a very short loop. It's just like a clock and a couple of piano notes. Should be on now. Come on, there it is. So you can actually manually resize the window of the game. It's locked to a certain aspect ratio though. That's why it's being kind of weird. I've scaled it so it's about 900p, but it is upscaled to 1080 on the stream. Not much I can do about that, but it should be fine. Oh, I know, I'll be playing with my mouse and keyboard. I could be playing with my gamepad, I suppose. What's that like? Oh, it's doesn't recognize my gamepad. I guess that answers that. Let's see. Arrogant bastard using config from Tempora Nights. Yeah, it doesn't recognize it. That's odd, actually. It should be recognizing it. Well, whatever. Guess we'll play with the mouse. Yeah, sure, why not? Okay, so yeah, welcome to Zero Time Dilemma, a zero escape game. I've never played this before, I've just seen some footage. Nevada Desert, DCOM. Yeah, it's 3D. This will happen in 5 years, apparently. 何なんだよ、お前。誰かの隠し子とか？隠し子？ダイアナあたりの。Close your jacket, lady. 冗談言ってる場合ですか？取れないのか？そのヘルメットみたいなやつ。気味が悪くて近寄りたくないんだよ。一体どっから潜り込んできやがったんだ。It's danced in there. Hello, everybody. そんなことより、こっから出る方法を探そうぜ。無理だな。ここは監禁室だぞ。この鉄格子は外か It ら might し be か。 a tad loud for me, それ actually. じゃ犯人に頼むしかないわね。犯人ならここにいるじゃないか。 There, turn it down slightly. だったらこの腕輪もそいつが。Da, da, da. 僕は Thanks, Jojo. I love you. 犯人じゃない。喋ったぞこいつ。 Let's watch anime together. 運命とは理不尽なものだ。そうは思わんかね。たった一匹のカタツムリが世界を滅ぼすこともある。世界を滅ぼす。 That's an odd line. わけわかんねえこと言ってんじゃねえよ。誰なのよ、あなた。私の正体はいずれわかるだろう。なんでこんなことを。一つゲームに付き合ってもらいたくてね。ゲーム？君たちと私と人類の存亡をかけたゲームだ。ふざけるな！では早速だが始めよう。A red and blue coin, huh? 今、私の足元にはコインがある。片面が赤、もう片方の面が青に塗られたコインだ。どちらの面を向いているか推測して当てたまえ。ただし、答えられるのは一度きり。
当たったらなんかくれるのか？自由をやろう。君たち全員を解放すると約束する。外れたら君たちの負けだ。少なくとも6人の命が尽きるまでゲームを続ける。なんだと？青で行こ赤よ。う。そう赤だ。赤に決まってる。確率は2分の1。どちらを選んでも同じだが。だったら多数決で。 Yeah, the music's meant to be very unsettling. みんなどうかしてますよ。茜の言う通りだ。こいつの言うことに従うつもりか？カルロス、君はどう思うかね。君はここにいる者たちのリーダーだ。君の決断をもって被験者全員の総意とみなそう。This would be a very short game if we didn't lose this. お任せします。 So if we do get a choice here, I think we're gonna lose it no matter what. 青だな。どうするんだカルロス。 It does set the tone for the game, though. ダメです。カルロスさん。答えてはならん。さあ、選ぶのだ、カルロス。君は一匹のカタツムリ。世界の命運は君の決断にかかっている。We're starting the game off with high intensity. Time to decide. Make your decision. Menu. I'm gonna save. Because I'm pretty sure no matter what we pick, we're gonna lose. But now we can confirm it. I think it's red. Which means it's blue. Oh, hey, I was right. I guess the game's over. GG. Good job. See you guys in the next stream. ほらね。赤だって言ったでしょ。 I'm pretty sure it landed on red though from the カル cutscene. ロス、冴えてるじゃないか。予知能力でもあるんですか。 Yes. ただのまぐれだよ。確率は2分の1。当たっても不思議じゃない。おい待て待て。たまたま当たったからいいものの、もしも外れたらどうするつもりだったんだ。まあいいじゃないか。結果オーライってことで。ところで約束は守ってくれるんだろうな。安心したまえ。私はフェアな人間だ。 Sure you are. 必ず君たちを解放する。だがその前に君たちには眠ってもらわなければならない。眠る。次に目覚めた時、君たちは Did the game actually end? 起きた出来事をすべて忘れ If て it いる did, that's pretty 忘 awesome. れるってなんでだよ。さあ、なぜかな。では、良い夢を。Huh. No gas or anything. I mean, they did have kind of a gas mask on. They just fell over dead. Or, I mean, asleep. わかったぞ。お前は。GG. Well, maybe you can only get it right. Or maybe it doesn't matter. Interesting. I prefer XCOM to DCOM. なあ、俺たちなんで外にいるんだ？わからん。気がついたらそこの地面に横たわってて。あれ。どうしたの。 Nah, we'll keep it retro. 私たち左の手首に何かはめられてませんでしたっけ。確かにそんな気がしないでも。 This is a pretty retro game. コイン。いや、なんとなく脳裏をよぎったんだ。コインがくるくると回って落ちる光景が。そういえば。
ダメだ、思い出せない。俺もだ。私もです。 We're all stuck in the desert. Are we gonna 誰 die? かに何か賭けみたいなことをさせられたような気もしますが。誰かって？ Seriously though, lady, close her jacket. 我々は全員記憶をなくしているのか。ねえ。っていうか、一つ聞いてもいい？ Where are we? この子、誰？ Oh, hi there. Da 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 da. Game over. Yeah. Because there's no game because, you know, he let us go. Wow, I'm a good speedrunner. Shit. I like this a lot because this means this game is gonna have like a million endings probably. Meaning that your decisions do in fact carry an extreme amount of weight. Because we guessed correctly, we never got put in this life or death game, and so there's no game, because that's it. Now, I imagine this might happen somewhere else down the line, too. So, it might be one of those games, you know? And if it is, that's pretty cool. And since we can save pretty much anywhere, I can try and get as many, routes as possible. If the game ends up being fun to watch anyway. Man, I am so good at speedrunning though. Any percent glitchless, 25 minutes or whatever. Hello, blah blah. You missed the game, we beat it. We beat it in 20 minutes. Actually, we had a 10-minute like interlude before we started, so I guess we beat it in 15 minutes. Yeah, it's one of those games where your choices matter a ton. And because I made the choice and got lucky, it was like, do you take part in this life or death game where 6 of you must die? Or do you get to go free? And we got to go free, so the game's like, okay, game over, good job, good job. You did it. That's okay, I'm pretty sure it's on the schedule. I feel like the credits are gonna be longer than my playthrough. So for the game to actually progress, we need to lose it at the start, which makes sense. Like the one guy that would escape from the escape room, while the rest actually dies because the owner is a psycho and uses his business to fulfill his sick fantasies. Exactly. So like those Far Cry endings where your game ends during the opening scene. I don't know. I haven't really played a whole lot of Far Cry games. But I think the reason they made it this way is not really for it to be like a meme, but more like to be just evidence of how much weight your choices carry. Because you said, you know, if you get this right, you can all go free. And we got it right, so we all went free. That's it, end of story, nothing happened. But of course, then we don't really have a game. So we're gonna load back after the credits. And since we've seen the credits, we will skip it in the future. And we'll get it wrong on purpose. And I think that means because it's this impactful, there's gonna be a lot of branches down the line. So I'm gonna try and keep saves up for the major branches, and we'll just kind of see how much we can unlock, so to speak.
finish the game in the opening scene. I mean, that's nice. GG. Good speedrun. Reminds me of typing cheat in Space Quest 2, where it tells you you're the most bitchin' adventure gamer ever, and you get more score than you can even possibly have, and you win. Thank you, Spike Chunsoft, for making this very long, deep, amazing game. But okay, let's do this properly. Is there a, like, epilogue, I wonder? Beginning of the end. Yeah, here we go. CQD End 1. What does CQD mean? Close quarters dead. Yeah, let's save. Oh, are these the endings? Yeah, okay, because we got a sun when we finished it, right? So we have 2, 3, 4, 5, 6, 7 endings. Okay. Now it's time to choose it is time to choose whose fate you will follow first. Select a team to continue the story. Oh. Ew. So we were supposed to win, I guess? No matter what? Interesting. Oh, CQD. Okay, I get it. Well, I'm kind of interested in the boy with his crazy contraption on his face. I've also got manly man and cute girl. Let's do the boy. Each image you see here is a story fragment. Only one is available to you now, but more will unlock as the story unfolds. Select any unlocked fragment and continue the story. Ooh. When you find you are unsure how to control something in the game, click the question mark in the top right to open the control guide. Okay. F1 on the keyboard. Yeah, so this is a scene where... That's really interesting. So, yeah, you can get this wrong. Okay, well, let's, yeah, decision has... Okay, you can see the branches too. This is cool. I like this. It's very, like, open-ended, but it's also very, like, forthcoming. It just tells you straight. I like that. Kind of reminds me of, Detroit in that regard. And we can probably just go back to it right away. Yeah, jump to here. Nice. Shit, it's gonna be nice. It's gonna be fun. I look forward to this. Yes, yes. I like this. So, since red was correct, let's pick blue. Oda. Dun dun dun! Yeah, you can even skip the cutscenes. I love that. もうだから赤だって言ったのに。カルロス、てめえ外しやがったな。カルロスさん。一体どういうつもりだ。ちょっと待ってください。責めるべきなのはカルロスさんじゃないでしょ。ああ。このゲームを仕掛けてきたのは。で、どうするつもり？ Oops. 言ったはずだ。外れたらゲームを続けると。Yay. 6人の命が尽きるまでか。少なくとも6人。犠牲者はそれより増えるかもしれん。だったらとっとと始めようぜ。その前に君たちには眠ってもらわなければならない。眠る？次に目覚めた時、君たちはここで起きた出来事を全て忘れているだろう。忘れるってどうして？今説明しても意味がない。間もなくその記憶は失われてしまうのだから。では、良い夢を。But yeah, I really do like the way it presents the story. We'll see soon if it's good or not, but you know, at least the music is pretty high tier.
This time we don't get Carlos saying that he knows who he is. I do wonder too. Oh, here we go. Intro cutscene. That's why I picked him as my first character. Oh Jesus, a chainsaw? I get the feeling I'm gonna enjoy this game. No, we know nothing. The game has literally just started. We just got the option like, hey, well, let's play a game. If you win, you can go, and if you fail, you will be stuck in this game where at least six people will die. That's where we are. てめえ、一体どういうつもりだ。お前が俺たちをこんなところに。違う、僕じゃない。だったらそのふざけた被り物は何なんだよ。エリック、もういいじゃない。子供相手に何ムキになってんのよ。ミラ。なんでしょう、これ。やめとけダイアナ。無理に外そうとしない方がいい。どうしてですか？ファイは知ってるんだよ。多分見覚えがあるんだろう。バングル？1年前の事件ではそう呼ばれてた。だよな、アカネ。Okay, this is a sequel. 純平君。おはよう。気分はどうかな？誰だこいつ。私はゼロ。2番目のゼロだ。2番目？まず最初に断っておく。この映像は録画だ。したがって君たちの問いに答えることはできない。さて、一つ古い話をしよう。今から17年前、ある雨の朝、一人の女性が広い公園をジョギングしていた。いつもの三差路に差し掛かった時、普段なら右のルートを走るところが、その日に限ってなぜか彼女は左のコースを選んだ。そこで彼女は毎朝顔を合わせる老人に出会った。老人は不思議に思い、彼女に尋ねた。どうして今日はこっちの道を？すると彼女はこう答えた。カタツムリがいたから。それから数時間後、彼女は遺体となって発見された。殺されたのだ。左のコースのほど近く、公園内の茂みの中で。運命とはかくも理不尽なものだ。そうは思わんかね。何言ってんだこいつ。君たちも同じ。理不尽な運命の流れに乗ってここへと運ばれてきた。深さ50メートルの地下にある核シェルターにね。シェルターだと？シェルターは見ての通り3つの区画に分かれている。まずカルロス、アカネ、ジュンペイ。君たちがいるのは C 区画だ。今後君たちのことを C チームと呼ぶ。リーダーはカルロスに任せよう。次に Q、ミラ、エリック。君たちがいるのは Q 区画だ。君たちは Q チーム。その名の通り、リーダーは Q ということになる。おい、ちょっと待てよ。冗談でしょ？最後にダイアナ、ファイ、シグマ。君たちがいるのは D 区画と呼ばれるエリアだ。リーダーはダイアナ。君に D チームのメンバーをまとめてもらう。君たちはそれぞれ自分がいる区画の範囲内であればどこへでも自由に移動できる。ただし制限時間がある。90分だ。90分間の活動を終えると
バングル内の注射器が作動し、麻酔薬および記憶消去薬が投与される仕組みになっている。記憶消去薬。これにより君たちは深い眠りにつくと同時に、それまでに起こった90分間の出来事を全て忘れることになる。そんな。バングルにはもう一つ機能がある。 It'll kill you. 時計だ。両側についたボタンを同時に押すと現在時刻が表示される。12時10分。今日は12月31日、大晦日。あと半日で年が明ける。だが無事に2029年を迎えられるのは君たちの中でもごくわずかだろう。扉を見たまえ。X と記された扉だ。この扉、X ドアの先はエレベーターホールになっている。そこでエレベーターに乗り込み、地上に登る以外に外へと出る手段はない。扉の開き方は簡単だ。脇にある制御装置にパスワード X パスを入力すればいい。ただし必要な X パスは6つ。誰か一人が死亡するごとにそれを一つずつ発表していく。 So that's why 6 people need to die. つまり君たちのうち6人が死ねば生き残った者たちは6つのパスを手に入れ X ドアを開放できるというわけだ。ふざけた真似を。なお X ドアが開いている時間は30秒間だけなので注意してもらいたい。30秒経つと扉は自動的に閉鎖され、Okay. 二度と開くことはない。ところで君たちのうち何人かは今の話を聞いてこう思ったはずだ。どうすれば6人を殺せるのかと。まさかそんな人。そこで一つチャンスをやろう。これから多数決によって処刑するチームを決める。なんだって。 You are a sick bastard. 部屋の隅に1台の PC があるのが見えるだろう。そのモニターに君たちの敵となる2つのチーム名が表示されている。それらのうち殺したいほどチームを選べ。票は各チームにつき1票ずつ。投票は必ずリーダーが行うこと。締め切り時刻は13時30分。それまでに票を投じなかった場合、ペナルティとしてそのチーム自身に2票を加える。票を2票以上集めたチームが敗者だ。そのチームのメンバー全員を処刑する。では始めよう。運命のゲーム、ディシジョンゲームを。これは君たちと私と人類の存亡をかけたゲームだ。Okay. Thanks. All right. Let's continue as Q Team. I like how it says all team. That's interesting. This makes the new Saw movie seems like a comedy. Yeah, this is pretty deep shit. So yeah, let's continue. Oh. So this can go one of two ways. We're gonna see both. Excuse me. I don't like the sound of that. Prep room. Decontamination room. Quantum computer dome. What? Pod room. Now that's pod racing.
Biolab. Okay. おかしいな。確かこの辺にもう一部屋あるはずなんだけど。ねえ、僕にも見せてよ。ねえ。 I'm the leader. せえな。彼にだって見る権利はあるわ。見ろ。ありがとう。 Stored in file. さてと、こんなところにいてもなんだし、ラウンジに戻りましょうか。I like the music. これなんなんだろうな。 Let's inhibit the virus? Let's inhibit the virus. Yes, that. ウイルスを禁止しましょう。抑制しましょうって意味ね。ウイルスって何のウイルスだよ。 It's already been 30 minutes. 投票のことだけどどうする？どうするって言われても。だってしなかったら殺されちゃうんでしょ？そうね。仮に C チームが D チームに D チームが C チームに投票したとしても、私たちが棄権したら強制的に2票入ることになるから。俺たち9チームが処刑か。とはいえ、このゲームが本気だったらの話だ。 Of course it is. いたずらだっていうのか。そう考えた方が現実的だと思わない？ You are way too. 突然そこの扉から D コムのスタッフが駆け込んできて、サプライズとかね。そっか。 Oh my god. そうだ I よ picked the wrong team. な。だとしたらこいつの存在も説明がつくし。どうせお前もサプライズの仕込みなんだろ。違うよ。だったらそのヘルメットを取ってみろよ。取れないんだ。あ？だから取れないんだって。てめえ適当なこと言ってんじゃねえぞ。ああ、やめてやめて。首がもげる。くそ、マジじゃねえか。待って、ヘルメットの側面に何かついてるわ。Huh? What the? なんだよこれ。暗証番号の入力 A 装置。 really long password too. 正しい番号を入れたらヘルメットが取れるのか。もしくは頭が吹っ飛ぶ。やめてよ。なあ、本当にお前何者なんだよ。 I don't know. わからない。覚えてないんだ。気がついたらここに。記憶喪失ってやつ。なのかな。 Okay. And I'm Possumus. 聞いてもいいかな。なんだ。 What is your relationship? I don't care. Where are we? ここってどこなのかな。お前ゼロの話聞いてなかったのか。 I was, but you 核 know. シェルターだよ。深さ50メートルの地下にある。それは知ってるけど、具体的な場所は？D コムからはそう遠く離れてはいないと思うけど。 D コムって？ Dueling for Experiment of Cohabitation on Mars の略。 Thank you for the English. 火星における共同生活実験のための居住施設？そういうこと。私たちは5日間もその施設で生活を共にしてきたの。 C チームと D チームのメンバーも一緒にな。あとはそう、犬が1匹いたわ。 A dog. ヨボヨボの老犬。ガブって名前の。だけどお前だけは違う。お前は D コムにはいなかった。だから怪しんでるんだよ。実験の目的は？主に心理学的なデータの収集。閉ざされた環境の中で長期間にわたって共同生活を送った時に、被験者たちにどのような精神的変化が現れるのか、そういったことを調べるのが目的。
二人はなんでその実験に？意外と難しい質問ね。なんとなく面白そうだったからかな。 You're so エリッ naive. クは？俺はミラが参加したいって言うから。仕方なく。そういうわけじゃないけど。 He's into her, you know, plot. ミラ、エリック、二人ってどんな関係なの？どんな関係って、それは。 He's a simp, I guess. 恋人同士とか？バカ、ちげえよ。違うんだ。違わないけど。え？Okay. ゼロって一体何者なんだろう？おい、とぼけんなよ。お前は何もかも知ってるんだろ？ Oh, come だ on. から知らないって。あくまでもサプライズじゃないって言い張るつもりか？わからないよ。だって何も覚えてないし。本当にサプライズじゃないとしたら事態は深刻ね。マジで本気でリアルな意味でどこか一チームが処刑される。 Why do I always play games where the protagonists are extremely dumb? 何のためにそんなことを？ゼロは言ってたわ。ゲームだって。頭のいかれた野郎ってことか。奴はどこかでうろたえる俺たちの様子を見ながらほくそ笑んでると。もしかして最近話題の連続殺人鬼だったり。それってハートリッパーのことか？ええ。ここ数年の間に18人もの人間を殺したっていう。2026年3月15日、ローズビル近くの州立公園で若い女性の死体が発見された。How do you know 被 that? 害者の名前はバージニア・ベイリー28歳。胸部に切り裂かれた跡があり、心臓がごっそり丸ごと抜き取られていた。同じく2026年の5月22日、サクラメントの住宅街にあるゴミバケツの中から今度は男性の死体が見つかった。名前はジェフリー・フォレット37歳。バージニアの時と同様にやはり胸からは心臓がえぐり取られていた。それから2ヶ月後の7月29日。ちょっと待った。お前記憶喪失って言わなかったか？なんでそんなこと知ってるの？ Good question. わからない。わからないけどわかったんだ。お前な。 We're a normal kid. Don't worry. There's a box. I've been wondering about this box. さっきから気になってたことがあるんだけど、これって何なのかしら？ There's a box. I told you. ゼロからのプレゼントじゃないか？中に紅茶の詰め合わせでも入ってるっていうの？プレゼントが必ずしもいいものとは限らないぜ。 Probably a weapon. おい、ヨセやめろ。爆弾とかだったらどうすんだよ。爆弾？それはないと思うけど。あ、裏になんかある。っていうかこれ Force 逆 quit? さまなんだ。本当はこっちの方が表で。フォースクイットボックス。強制終了箱か。 Probably has weapons to kill yourselves with. 何か特定の文字列を入力するのかも。当たったらどうなる？何かが強制的に終わるんじゃない？何かってなんだよ。例えば人生とか。なんだよ今の音。あっちの方から聞こえてきたわ。行ってみよう。カブ、お前。 Holy crap, that is an old この dog. から出てきたのね。真っ暗で何も見えないわ。お前入ってみろよ。無理だよ。いいからやってみろって。ほらね。頭の球体さえなけりゃな。ねえ、ちょっと見てよこれ。首輪のケースに何か入ってるな。コースターかな。あ、何か書いてある。
こちらカルロス。 Oh. 我々 C チームは D チームに投票するので D チームは Q チームに Q チームは C チーム I に thought about something like this too. どういうことだ？わからないの？票をばらけさせようって言ってるのよ。票をばらけさせ God, this guy's so dumb. そっか。全チームの得票数が1票ずつになれば引き分けでどのチームも処刑されずに済むってわけ。なるほど。明暗じゃないか。よし、そうと決まれば早速。 But ちょっと待ってよ。 what if someone else wrote it? 待つ必要がある。 Nice post. このメッセージ D チームにはまだ伝わってないかもしれないじゃん。確かにそうね。この通気口、位置的には C 区画とつながってるみたいだし、ガブはまだ D 区画には行ってないと思うわ。それじゃあどうにかして D チームに伝えないとな。待ってて、ペンとチーズ取ってくれ。確かバーカウンターにあったよね。ペンとチーズ？ Write someone the cheese. これでよし。 Ah, good idea.で、どうするつもりだ？ I really like how dense our protagonists are, except for the little kid. そういうことか。C 区画と Q 区画の通気口がつながってるなら Q 区画と D 区画の通気口もつながってるはず。うん。あとはこのチーズを。 The most animated dog. ガブ。うまくいくかしら。大丈夫だよ、きっと。 It's mainly the guy, yeah. 投票の締め切りまであと5分だ。ガブのやつ、ちゃんと D 区画まで行ったかな。仮に行ったとしても、ダイアナが手紙の通りに投票してくれるとは限らないわよ。裏切るっていうのか？ありえないとは言い切れないでしょ。それからもう一つ考えたくない可能性が。なんだよ。あの手紙が C チームの罠だったって可能性よ。罠？あんなことを書いておきながら、実はカルロスは私たち Q チームに票を投じるつもりなのかも。 He doesn't seem like the type. ちょっと待ってくれ。それってヤバいじゃないか。やばいわね。もしもそうだったとしたら、逆にダイアナには指示に背いてもらわないと。まさかそんな。投票の締め切りまであと3分です。投票は確かリーダーが。どうしよう。相談なんてしてる場合じゃないわ。だったら力ずくで。ちょっと待ってよ。 All right. I don't really need to save since we have that flow chart, but so they want us to vote for the C team. I guess we'll do that. What kind of gets me, right, is... Let's see, can I see the map? What kind of gets me is the D ward's over here. I don't know if you can see my mouse cursor, it's to the north. So they have no idea if Q or C is actually going to vote the way they want to. If they did send that dog. I'm gonna assume they did. So we are gonna vote for C, and we'll see how this game treats our decision.
I think there is a higher probability that they vote for Q since they don't trust the little kid. 手紙の指示通りか。まあいいんじゃない？悪くない選択だと思うわ。あとはカルロスとダイアナがどう出るかね。いずれにせよ、これで可能性は2つに絞られたことになるな。C チームの3人が殺されるか、私たちが処刑されるかね。Yep. 可能性はもう一つあるよ。何？サプライズだよ。きっとこれは誰かが仕組んだいたずらで。 No, you're all naive. やっぱりお前。さて、これにて90分の活動時間を終えたことになる。次のゲームに備えてぐっすりと眠るといい。もっとも票を2票集めたチームが次のゲームに参加することはないが、最後に一つ、君たちは私の指示通りに投票を行ってくれた。そのことに対して褒美をやろう。今回は例外的に記憶消去薬を打たないでおく。したがって次に目覚めた時、生き残った者たちはYou are such a jerk. 見ることになるだろう。君たちの一票がいずれか1チームの全員を殺したことになるのだから。では、良い夢を。 I wonder if it's actually possible to figure out exactly how they're gonna vote in some way, or if it's just a guess. Okay. Let's see how that went. Oh no. Huh. I don't have Okay. I don't have any more stories for this one. So we got a new one here. And we got a new one here. Well, let's check out the C team. Do I get to choose how everyone votes? Is that how this works? Do I decide how this goes down? Because that would be kind of interesting. I might be blah blah. It's a definite possibility. この部屋で最後か。はい。行けるところは全部。 I feel like there's definitely gonna be more to it because we had camera controls and we haven't used the camera at all yet. ゼロの言った通りだったな。X ドアを開かない限り外へは出られそうもない。投票の締め切りまであと50分か。まさかするつもりですか、投票。しないわけにはいかないだろう。 You die if you don't. 棄権したら俺たち C チームに2票入って自動的に処刑だ。でもなあ、これも実験の一環とは考えられないかな。D コムでの心理実験だよ。Sorry, just having a drink in the back here. あのマスクの男はゼロと名乗った。動機も目的もわからないが奴は本気だ。本当にどこか一チームを皆殺しにするっていうのか。ああ。だけどどうやって。このバングル中に麻酔薬が仕込まれてるって言ってただろう。眠ってる間にズドン、もしくはザクグサ。やり方なんていろいろある。何か
別のチームと連絡を取る手段があればいいんですけど。連絡なんか取ってどうすんだよ。お願いだから C チームには投票しないでって頼むつもりか？いえ、そうじゃなくて、票をばらけさせればいいんじゃないかと。ばらけさせる？だってゼロは言ってたでしょ。票を2票以上集めたチームが敗者だって。なるほど。例えば C チームが D チームに、D チームが Q チームに、Q チームが C チームに投票すれば、全チームの得票数は1票ずつになるから。引き分けでどのチームも処刑されずに済むと？問題はどうやってこのことを伝えるかだが。I like how they actually thought of the same plan, but they don't really know how to execute it. おいミラエリック、ダイアナ。ファイさん、シグマさん、聞こえませんか？ダメっぽいな。くそ。あかね、携帯形成場を返して呼びかけてみたらどうだ？ The what? なんだよ、携帯形成場って。レッド・ザ・ゲーム・エンド Where I Treat to どういう意味でしょう？私が2人をトリートする場所でゲームを終わらせろ。トリートをどう解釈するかは難しいところだ。トリック・オア・トリートのトリートなら褒美をあげるとかおごるとかご馳走するって意味になるが、トリートメントのトリートなら治療するとか手当てするって意味になりますね。どっちにしろ何のことやらさっぱりだな。おい、それよりこいつの方が気にならないか？ You guys also have a box? Yeah, okay. 箱？何か入っているんでしょうか？開けたら白い煙がもくもくーっと。玉手箱か。知ってんのかよカルロス。浦島太郎だろ。日本の昔話の。確か時間を飛び越える話だったよな。フォースクイットボックスって書いてありますね。強制終了箱？キーボードもついてるな。パスワードか何かを入力するのかも。そいつを入力したら何かが終わる？ It's not 何か letters. ってなんだよ。ゼロが仕掛けてきたゲームとか。待て待て、ゼロがそんなもん置いとくと思うか？っていうか箱である必要がないよな。やっぱりダメですね。適当に押したところでどうにかなるってもんじゃないだろう。で、どうするよ？どうするも何も。投票さっさと済ませちまった方がいいんじゃねえか？俊平くん。大丈夫、まだ時間はある。頼むぜ。リーダーはあんたなんだからよ。それにしてもなんでこんなことに。二人とも何か心当たりは？ Everyone has such soulless faces. So we get the same kind of questioning from the other one. Okay. Start with a silly one. 天明寺純平。二人は日本人なんだよな。ええ。二人とも小さい頃は日本に住んでたんだろ？しかも小学校まで同じだった。いわゆる幼馴染ってやつで。誰から聞いたんだよ？シグマからだ。地上の実験施設 B コムでな。俺たちは全員あの施設で5日間も一緒に暮らしてきた。情報なんてすぐに伝わる。で、どっちから参加しようって言い出したんだ？え？ B コムの実験だよ。一緒に申し込んだんだろ？いえ、違います。私と淳平くんは別々に。おい、それじゃあ何か？二人は偶然 D コムで顔を合わせたっていうのか？偶然じゃない。
必然だ。 You might wonder what he means by お that. 前はなんで実験に？言わなかったか？どうしてもまとまった金が必要なんだ。実験に参加したら報酬として50万ドルがもらえる。はあ、意外だな。正義のヒーローは金になんて興味がないと思ってたが。正義のヒーロー？お前消防士なんだろ？しかもかなり優秀な。これまでに幾多の危険を乗り越え、たくさんの人の命を救ってきた立派なヒーローじゃねえか。俺はただ勘が鋭いだけだよ。どんな現場だろうと直感でわかるんだ。死神が待ち構えてる道とそうじゃない道が。So the reason I think he says that it's inevitable that he and Akane ended up in the same place is because I briefly played the first game, and both of them are in that one too. So this is their second encounter with the Zero guy. Interesting. ゼロは一体何者なんだ？正確に言うと2番目のゼロだけどな。だとすると1番目がいるってことになるな。ああ、いるよ。知ってるのか？まあな。さっき言っただろ。これとよく似た腕はバングルをはめられたことがあるって。1年前のことだ。俺と茜はある場所に閉じ込められてな。その時の犯人がゼロって名前だったんだよ。でも今回のこととは何も関係がないと思います。関係ないわけないだろ。とにかく信じてください。だとさ。That game's very different from this one too. Instead of just having a choice what to do here and there, it's more of a puzzle solving game. I kind of like it. ゼロの目的は何だ？ゲームをさせることだろう。ディシジョンゲームってやつを。人類の存亡をかけたゲームか。やっぱりそうなんだ。茜、何か知ってるのか？多分このゲームに負けたら死ぬことになるんだと思います。60億の人類が。それじゃまさかリーコムでシグマが言ってたことは。このままでは60億の人類が死ぬことになる。ええ、本当なんです。シグマさんの話。レブリーシンドロームって聞いたことありませんか？原因不明の特殊な疾患。脳にも神経系統にも異常はないのに、あらゆる刺激に対して反応を示さなくなってしまう不思議な病気。今その症状を持った患者が世界の各地で次々と現れてるみたいなんです。 Okay. なあ、ちょっと待ってくれ。その病気とさっきの話、なんか関係があるのか？俊平くんならわかるんじゃないですか。え？危機ですよ。今人類には未曾有の危機が訪れようとしています。そのことを察知して患者たちは。レブリーシンドローム。知ってんのかよ、カルロス。ああ、まあな。Kind of a weird plot twist, but okay. We'll keep that one in mind. Hey, the dog's here. 何の音だ？あっちだ。Boom, boom, boom, boom. Hello, dog. ガブ！一体どこから。どう Excuse や me. らこの通気口から出てきたらしい。もしかして地上に繋がってるのか？あ、いえ、それはないと思います。繋がってたら核シェルターの意味をなさないですし。ってことは別の区画から？暗くて何も見えないが、確かこの向こうは旧区画だったよな。
茜、お前なら入れるんじゃないか？無理ですよ。ケーキばっかり食ってるからだ。あ、そうだ。順平くんの腕を切断しましょう。 I agree. そうすれば入れるんじゃないんですか？おーいミラエリック返事はなしか。 Talk to the dog. There you go. ガブ、お前も D コムからさらわれてきたのか？なんでガブまで？離れ離れにするのはかわいそうだったからとか。バカな。ゼロがそんなお人よしだと思うか？なあ、一つ思いついたことがあるんだが、これって薬を入れておくためのケースだったよな。ええ。空っぽですね。 Wait. ゼロのやつ薬を抜き取ったのか？いずれにせよ、こいつは使えると思う。ちょっと待っててくれ。 Why is it empty? コースターとペン？バーカウンターにあったんだ。なんか書いてありますね。今 Also, 俺が書い did た they start the こちら circle? カルロス。 Oh yeah, of course they did. 我々 C チームは D チ I'm ー dumb. ムに投票するので、D チームは Q チームに、Q チームは C チームに投票せよ。 Yeah, I'm dumb. なる I'm ほど。 getting lost in all the weird little それを plot 首輪 twists. のケースに入れてガブを通気口に放てば。運が良ければ Q チームのところへ。さあ、うまくいくかね。反対か？ま、リスクがあるわけでもねえし、やるだけやってみたらどうだ？Because we sent it back to C, you know, I got it. Like I was stupid. 何を投げたんですか？チーズだよ。コースターと同じだ。バーカウンターで見つけた。ならケチャップとピクルスも放り込もうぜ。もしかしたらホットドッグになって戻ってくるかも。冗談だよ。I'm with Carlos on this one. あと5分か。ガブ戻ってきませんね。投票だカルロス。さっきも言ったが棄権したら。分かってる。なあカルロス、一ついい考えがあるんだが。なんだ？お前さっきガブレターにこう書いてんな。ガブレターって？ガブに託した手紙のことだ。我々 C チームは D チームに投票するので、 D チームは Q チームに、Q チームは C チームに投票せよ。ああ、だったらなんだ？カルロス、Q チームに投票するんだ。何 Junpei. 言ってるんですか、順平君。そんなことしたら Q チームが2票になって。当然 Q チームはアウトだ。もっともガブレターが D チームの元に届いてて、なおかつこちらの指示通りにダイアナが投票してくれたらの話だが、いいかカルロス、よく考えてくれ。誰か6人が死なない限り、俺たちはこのシェルターから I mean, he's not wrong. それがゼロの仕掛けてきたゲーム、ディシジョンゲームのルールなんだ。票を分散させたところで意味はない。そんなことをしたら誰かが死ぬのを先延ばしにするだけだ。順平君。投票の締め切りまであと3分です。さあカルロス、Q チームに投票しろ。ダメです、カルロスさん。I think Junpei makes a good point, but that is not what I'm going to do this time around. I'm gonna vote for the D team. I could have saved there, but I don't think I have to, since we can skip through the scenes anyway. Then we'll hop over to the last team and vote again. カルロスさん、
ヒヤヒヤさせないでくださいよ。あかね、言っとくが D チームに投票したからといって票がばらけるとは限らないんだからな。ガブレターが他の2チームに届いてるかどうかは不明だし、仮に届いてたとしても俺たちの指示通りに票を投じてくれたかどうかはわからない。現段階で考えられる可能性は2つ。 D チームの3人が処刑されるか、俺たち C チームが殺されるからさて、これにて90分の活動時間を終えたことになる。次のゲームに備えてぐっすりと眠るといい。もっとも票を2票集めたチームが So I'm curious. 次のゲームに参加 Can we wait out the time and not vote? 最後に一つ、君たちは Probably not. 私の指示通りに投票を行ってくれた。そのことに対して褒美をやろう。今回は例外的に記憶消去薬を打たないでおく。したがって次に目覚めた時、生き残った者たちは自らの決断を悔いることになるだろう。君たちの一票がいずれか1チームの全員を殺したことになるのだから。では、良い夢を。 We'll try that at some point. We got some more story time with the last team. But it does look like I get to decide how this goes down, which is kind of interesting. So yeah, now we have to go through the last one here. The D team. More story time. I feel like this is some kind of prologue. When a curious hate oozes calamity. Yes. 好奇心をそそる憎しみが災いをにじませる時か。どういう意味でしょう。さあな。これ自体に意味はないんじゃないか。というと、アナグラムだよ。文字を並べ替えてできた文章が答えだ。Oh? どうしてアナグラムだと？前に似たような落書きを見たことがあってな。別の施設で。ところでシグマは？何を見てるんですか？箱だ。何の箱だ？ I'm petting it. わからないから調べているのではないか。 It's a companion cube. 何か書いてあるみたいですけど。フォースクイットボックス。強制終了箱ね。キーボードもついてますね。何かを無理やり終わらせたかったら、このキーボードを使ってパスワードを入力しろ。そういうことなんじゃないか。何かとは？まあ普通に考えれば、ゼロが仕掛けてきたこのゲームのことだろうな。じゃあ試してみましょう。My theory is that the forced quit boxes will come into play if there won't be any team that loses to the 2 votes. そううまくいくわけないですよね。手がかりが必要だな。箱の底に何か書いてあるんじゃないか。ダメだ。びくともしない。重いんですか？重いなどという表現では事足りぬ。とても地球上の物質でできているとは思えぬほどだ。Huh? シグマは老いぼれだからな。何を言っている。私の体は若いままだ。じゃあ私がやってみよう。 Oh god, she's smitten with him. マジだな。ほらな。だから言ったではないか。これ D 区画のマップですよね。そのようだな。Pretty sure this is still like some kind of 確か prologue. この区画の範囲内であればどの部屋にも行けるんでしたよね。ああ、
ゼロはそう言ってたな。There seems to be quite a lot of scenes to unlock. If all have multiple endings, this is a fairly long game to 100%. Well, there's 7 main endings, and I think we've seen most of the scenes, like, laid out to us in the selection screen, so I don't think it's too long, but it will probably be a couple hours at least, or a few hours rather. But who knows? これで一通り全ての部屋を回ったことになるが、出口どこにもありませんでしたね。そりゃそうだ。何しろここは核シェルターなんだからな。出口が3つも4つもあったらシェルターの意味をなさない。やはりゼロの言った通りか。外へ出るには X ドアを開く以外に方法はない。I get the feeling that this guy is a little bit more unreasonable than the others. エリックさん、聞こえませんか？カルロス、アカネ、テミオジ。無駄だ。扉の向こうでみだらなパーティーをやってても聞こえないだろう。確か扉を開くにはここにパスワードを6つ入力する必要があるんですよね。ああ、X パスとかいうやつをな。誰か一人が死ぬごとにそれが一つずつ発表されていく。本当でしょうか？シグマ、試しに死んでみてくれ。悪いが遠慮しておこう。じゃあダイアナは？ちょっとやめてくださいよ。だよな。Hey, why don't you try dying? Nah, I'm good. How about you? Nah. 聞いてもいいですか？なんだ。Okay. The way Sigma talks, what's wrong with you? こんなこと言うのは失礼かもしれないですけど、シグマさんの話し方ってなんというか不自然ですよね。許してやってくれ。こいつの精神年齢と肉体年齢はかけ離れてるんだ。そういえば D コムで言ってましたね。シグマさんの意識は2074年の未来からやってきた。The future? Hang on. その通り。故に私は未来に何が起こるのかを知っている。Wait, what? これまでの5日間、散々警告してきたはず。このままでは人類は滅亡すると。それを阻止するために、私はアカネやファイと共に D コムに潜入したのだ。Oh. ファイさん、本当なんですか？本当だ。と言ったら信じてくれるのか？だったらどうしてこんなところに閉じ込められたりしたんですか？未来のことを知ってるならいくらでも対処のしようが。 D コムでどのような事態が発生するのかは分からなかったんだよ。もちろんこのシェルターでこれから何が起こるのかもな。 This makes me want to play the previous game. I wonder if that has a lot of like context for this, because this just kind of came out of nowhere. Like, oh yes, I have future knowledge. Well, considering they've been losing their memory due to that weird drug, I guess he doesn't quite remember how it goes down. That's my guess. 誰か助けに来てくれると思いますか？誰かと。例えば D コムでの実験のスタッフとか。残念ながらその可能性は低いな。知ってるだろう。スタッフが常駐している管理棟と D コムは今通信ができない状態にある。D コムでのシミュレーションは実際の火星探査を想定して忠実に行われているからだ。地球から火星までは最短でも半年。その半年の間に地球は太陽の周りをちょうど半周することになる。つまり宇宙船が火星に到着した時には地球は太陽の裏側に。従って太陽が邪魔になり地球とは交信できない。という設定でこれまでの5日間
D コムでの実験は行われてきた。通信が回復するのは今日12月31日の23時30分。あと10時間以上あることになる。だからそれまでは救助隊が来るのを期待しても無駄だ。その時が訪れるまで D コムのスタッフたちは異変に気づかないだろうからな。なんだか兄弟みたいですね。息がぴったりと合ってて。 Smells like bubble gum. Well, no, he's not a time traveler. Apparently his consciousness is from the future, not necessarily he himself. So, I don't know how that works, but we'll accept it. Anime. ゼロは一体何者なんでしょう。もしかしてゼロが誰なのか知ってるんですか？まさか見当もつかんよ。だが奴はゼロとなった。少なくとも1年前の事件を知っているのは間違いないだろう。1年前の事件？それからもう一つ確かなことがある。考えてみてくれ。さっきのゼロの話、どうして録画だったのか。奴にはリアルタイムで姿を現すことのできない事情があったんだよ。可能性は2つ。すでにこの世に存在しないか、もしくは私たちの中にゼロがいるか。Oh. それにしてもどうしてこんなことになっちゃったんでしょう。レベッカの言うことなんて聞かなければよかった。レベッカ？私が勤めてる病院の看護師長のことです。そういえばダイアナは看護師だったな。私が D コムの実験に参加したのはレベッカに勧められたからなんです。被験者の一人として看護師を募集してるってレベッカが。まあ本当のこと言うと実はもう一つ別の理由もあるんですけど。 And here's the puppy. Gob? Hello, my dog. なんでガブが。この通気口から出てきたみたいですね。何か見えるか？いえ、暗くて何も。ファイ、出番だぞ。中に入れって言うのか。 Are pretty small. 無理に決まってるだろう。そうか。何度も言わせないでくれ。私の胸は D カップなんだ。詐称はやめろ。本当だ。しかも前に聞いた時より一回り大きくなっているではないか。あれから45年も経ったんだ。成長だってする。ただ眠っていただけだろうが。ちょっといいですか？これ何でしょう？コースターか？何か書いてあります。こちらカルロス。我々 C チームは D チームに投票するので D チームは Q チームに Q チームは C チームに投票せよ。それから別の筆跡で Q チーム了解か。なるほど。票を分散させることで引き分けに持ち込もうという提案か。 Q チームも同意済みのようだが。ああ、らしいな。つまりガブは C 区画から Q 区画を経てここにたどり着いたと。やりましたね。これでどのチームも処刑されずに済みます。 And then we're stuck here forever. さあ、それはどうかな。投票の締め切りまであと3分です。まずいな。時間がない。とりあえず投票装置の前に移動だ。Well, we're gonna go with the route where we all vote はいさん、 spread out. さっき言ってたことどういう意味ですか？嘘かもしれないってことだよ。 Q チームが裏切って我々 D チームに投票する。いや、それはないな。もしもそのつもりならガブを送ってよこす必要がない。
黙って勝手に D チームに票を投じればいいだけのことだ。ってことは裏切る可能性があるのは C チームの方だよ。 They didn't though. D It's チーム fine. に投票すると言っておきながら実は Q チームに。何のためにそんなことを。我々に Q チームを選ばせるためだ。票をばらけさせるためだという大義名分があれば安心して Q チームに票を投じることができるだろう。もっともあくまでも可能性の話だが。投票の締め切りまであと1分です。どうすればいいんでしょう。ガブがここにやってきたことから Q チームが C チームを選ぶことはほぼ確実。すると我々は Q チームを選ばざるを得ない。なぜならさもないと我々の一票が C チームを殺すことになってしまうからか。And of course, as I mentioned earlier, we will just vote. Yeah, I wasn't expecting it to let me pick. Let me just double check real quick. Oh, memo. Perfect. I guess this was like a handheld game. Yeah, we'll vote for Q. You can also choose which team performs the betrayal, which I think will change entirely, like, the story. まあ妥当な選択だな。大丈夫でしょうか。ガブの手紙が嘘でなければ。 Don't worry, guys. 今はただ信じるしかないだろう。 I want to see if there is a way to force everyone to survive somehow. さて、これにて90分の活動時間を終えたことになる。次のゲームに備えてぐっすりと眠るといい。もっとも票を2票集めたチームが次の But this is like the fork where everything spreads out. Because in reality, this decides which team is the betrayer. And I think that, like I said, will change like the entire rest of the story. Yeah, if every team betrays, it will still be a spread vote. Which will probably have its own consequences too. If that's possible. I'm not sure if it retroactively works like that. いずれか1チームの全員を殺したことになるのだから。では、良い夢を。 And they all fall over dead. I mean, sleeping. Okay. Now then. Let's continue as Q team. Oh boy. We have a lot of new scenes. One where we have a crossbow. One where this guy's being a creep. One where we stand around in an elevator. Probably not. Oof. Let's see. What is this one called? Don't actually know. Eeny, meeny, miny, moe, you. I like the crossbow. I'll do... Ooh. Interesting route. What's the time frame here? 18時10分か。エリックったら一体何を調べるつも This り is なのか many hours later.
部屋だったらもう全部見て回ったじゃない。最初に目覚めた時に。全部じゃないと思う I け guess I ど。 slept for a while. ほら、一部屋だけあったじゃん。入り口が見つからなかった部屋が。ああ、そういえば。行ってみましょう。 That's probably not good. So I get the feeling that guy might freak out over nothing. わあ。お手柄だろ。通路の壁をガンガン叩きまくってたら。そこの隠し扉が開いたってわけね。よくやったわ。褒めてあげる。それにしてもすごい数の本だね。あなた本が好きなの？本が好きなのか？どうなんだろう。おい He was so excited, I 自 guess. 分のことじゃないか。わからないんだ。僕は本が好きなのかな。 Lady, ところで何なんだろうな。 close your dang jacket. 書 Jacket. 斎としてまるで図書館みたいだけど。 With a Y. つい最近まで誰かがいたように見えるわね。誰かって、ここで自由に動ける人物なんて。そう、ゼロだけのはず。つまりここはゼロの書斎。 I doubt だ it と somehow. したらきっと何か手がかりがあるはずだ。ゼロの正体やこのシェルターを脱出するための手がかり So if I'm right, we're gonna get our first bit of もしそんなもの exploration が隠 here. されてるとしたら。 There's a lot of weird shit in this room. この金庫の中のどこかでしょうね。Like there's puzzles all over と the にかく place. 調べてみよう。 Do I get some free reign? Yep. Yes, we do. Alright. Okay, hang on. Okay, that makes more sense. These four figures all pose differently. Is this Zero's collection? I can't say I understand his taste. They look decorative. Maybe they mean something. Are these four just decoration? Oh, there's a cylinder. There's a bird. No, wait. More like a birdman mask on the side. It's a cryptex. It opens with a specific set of letters. You have to match four, huh? Let's try. Well, I don't have no idea what it would be. Well, we try everything. It's just four letters. You know how many combinations there are, right, Eric? Are you stupid? I'm not stupid. Or that's stupid. Yeah, he's pretty stupid. Fountain pen. Bottle of ink. And he's clumsy, too. Doesn't open. Gets blurry. A key. Ah, I've seen that before. Human mark key. Nothing else around it. I like the music. What else do we have? I'm the only ones in the ward. Blah blah. Ashtray. Feather duster. Guess I've ever seen one. Some of the things in the study are so old-fashioned. Bottle of ink. Let's not spill it. Lamp. Nothing interesting. Well, we have... Sorry, we have a key for... one of the things. This safe and this key have the same mark. I hope it opens the safe.
It opened, and there's a gun in there? Key. Oh, this is part of the solution, I think. Nothing else interesting about it. Ah, the star mark key. Okay. And a fucking handgun. It's a handgun. This model can use larger rounds. Doesn't a recoil knock you over? That's the common thought, but if you use the correct stance, it's not a problem, says the kid. I see. You two sure know a lot about guns. That's pretty decently modeled, too. HFGY. Let's see. That's what it looks like to me. Did I put it in correctly? No. There's something else to it. Oh, the bird's starting from this side. It's in reverse. So HFGY would be like this, I think. HF. Damn it. Could these be letters? We'll think about that in a moment. This chair is different. It's got a keyboard. It's not responding. The power isn't on. We also got another key, though. Not that. Hey. These figures with odd poses are all over this room. Damn, feels like they're taunting us. They're like collecting them. There's a meaning to them. Yeah, there's definitely a meaning to them. Let's check to see if the gun works. Wow, so awesome. How'd you spin it like that? Amazing, Mira. You know how to shoot? Whoa, don't put it at me even as a joke. Do I really want to, though? Take that. All the pictures are replaced with clean versions. Maybe we shot the wrong ones. Okay, we'll leave that for now. C. Interesting. CD. Nil. Okay. SO216. Are we in an escape room right now? Delayed reaction. Maybe Zero's hiding in there. Yeah, right. I don't think he would hide somewhere where we have a gun to shoot him with.
Okay. Gun's no good. I'd love to force it open, but I can't at the moment. So this is weird, right? Because we do have the Birdman card, which says HFGY. To make sure I didn't do something stupid last time. I do think the figurines are all related, but I don't really know what letters they would represent exactly. You know what I mean? Five letters. Oh, I don't have 5 letters. I also don't know where nil would apply. Don't read books. Well, we don't have much other choice. We gotta figure these things out. These two are the same. I can see this passing for like an age. A small H, the second one. I don't know if you can see my mouse cursor at all. Can you see my mouse cursor? No. Hang on. There, we'll capture the mouse cursor. Hope that works. Can you see it now? But I do feel like the second one from the left kind of looks like a small H, perhaps. Not sure what this would be. And the fourth and the first one are the same. Am I an idiot? Should this be easy to figure out? What's this over here? It's the ink bottle. What I'm wondering is, like, what part of the body? Is it the whole body that counts? I'm pretty sure they're letters. And since there's 5, we can assume that the... where is it? We can assume that this one over here is also like an M or something. Like the last letter.
Yeah. We can see them in there, indeed. Only 3 of them, though. And they're all the same, I think. I swear you play the weirdest games. Yes. Yes, I do. Trick crouching, send of books around. Maybe there's one that explains the pose. Oh. You know, that's reasonable. Though I don't know where that book would come. Hey, there's more up there. Well, this should be... nil, right? This also has a letter. E. Really? They don't combine? They look like they should. Weird. Crossbow, silent and easy to use. It's good for assassinations. It's also loaded. Nil again. Really? That's odd. Huh. Okay. Each Polovstian doll pose has a meaning. Right hand over chest means confirm. Crouching with hands and knees means deny. A doll in a deny pose indicates the meaning is the opposite. For example, nil changes to exist. I see. That makes sense then. So this is the sun one, and we had nil for the letter, so it will be exist. What is that? Is that a bomb? There's part F. C, D, E, F. What is that thing in there? This has the power? Yeah, okay. Still don't know how to open this thing. So keyboard 4 is try putting something in. Ah, we do have this one. SO216. Wee! Ah.
I wasn't worried. Okay, so it takes it to a certain book. There are additional posters for Polovstian dolls from left to right. Right hand raised is the grass dance. Move 3 down. 5 down. 7 down. Is the communication method with distant friends indicate a change of date or order of letters? Okay. This is gonna get complicated, isn't it? So 5. Five, 3, 7, 3? No, 5, 3, 7, 5. But what letter is it? Set this up here from the left because why not? So we shift this one down, right? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. CC. I don't know if I'm doing this right. I didn't think so. Let's try it the other way around. So is this down, this direction, or is this down? This will be down, right? Shifting it down? Or will this be shifting it down? Let's try it again the opposite way, because I think that might make more sense. We'll consider this being shifting it down. 4, 5. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Mind! B team. That looks like a key to me. Bullet for C team, arrow for Q team, acid for D team, but that's with a line over it. Arrow is because we got the crossbow. But that's odd because we also have the pistol. Oh, I get it. I get it. This is in relation to the pictures on the wall. Yeah, because this is Carlos. This is also, yeah, these are the 3 teams, I believe. Just really awkwardly written. This would be the Q team. I get it. Oh, we don't have acid.
Well, we kind of have a key that looks like that. I thought. We don't have that symbol though yet. But we have a bunch of other letters as well. I'm ashamed to get out of here. Yeah, right. That's pretty dumb. So... Was I not supposed to combine these, maybe? Like, way too early? That looks suspiciously like an arrow of sorts. Can I do this? I can't combine it with empty, okay. What are we missing? I guess we can do this one. Looks like Carlos. Bullet for C team. Arrow for Q team. There's a line through. What does that mean? Oh, come on. So... bad feeling about doing this, but oh well. And who else was on that team? Carlos. Good thing we got infinite ammo. I like how this is him. He's portrayed as a baby. There we go. Oh, okay. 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 Sure. But we don't... Am I gonna do this? This is like a bad idea. Okay. Everything's fine. Let's just go back downstairs. Seven, 7, right? There we go. Part A. They don't combine together. A, B, C, D, E, F. Ah, J0503. What are we shifting 7 down? I'm not sure.
J0503. Yeah, I thought so. I don't know how that would work. Am I overthinking this? This is definitely a 0 though, but on the other ones was also like, because it's like what letter of the, like what row or what letter, and then it's the row and the what is it, the row and the blah, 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 line, I guess, the top and the bottom. Which makes me wonder... Oops, no, I didn't mean to do that. Makes me wonder what this is all about. Yeah, it is related to the note we found, so how do we shift down? Is it just the first 3 we gotta shift down? So, if we start at J, we shift it down 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 times. Supposedly. And then it's 0503. So, 1, 2, 3. Does that make... No, that's making sense. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Doesn't make any sense. I'm pretty sure I'm doing this wrong, but we might as well try it. No, wait. Oh, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Not 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah, I didn't think so. Do you know the code you're entering? I might also be misunderstanding it. I did go up in the alphabet, you're right. So... C. Right? Yeah. I forget already what the code was. It's 0503, so 0 would be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Right? Yep, okay. No. Damn. Maybe I should try both of them reverse. Like, 1, 2, 3, 4, 5, well, it should be 7 then. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No. Damn. Then again... Okay, I think I know what the problem is.
So we have 05. Yeah, okay, I think I get it. I think I get this. I think I get this. Actually gonna go back and try it. Oops. Go back and try it this way. 05, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I guess it should be as +7. Yeah, that makes sense. Math is difficult, so we just added 7 to like all the 3 rows. So from J we add 7 letters, that would be Q. From 05 we add 7, that's 12, and from 03 we add 7, that's 10. So Q, 12, 10. Alright, so what did we get this time? Here we go. AB plus CD, then... Yep, okay. I could probably figure that out anyway. AB plus CD. Ta-da! That is one hell of a key. Yeah, it's easy to overcomplicate things. It's gonna be something terrible inside. Kill 1. Still a rookie. Thank you, achievement. Oi, kill 1ってなんだよ。 Needs to kill 1. 誰か一人を殺せって意味かも。誰か一人。なんだ？これってまさか純平。 Oh god. What happened over there? Did you swing the flat side on him? Because that looked like you were cutting your own neck. 嘘でしょ。カルロスは自殺したのか。 Oh. Okay. そうみたいね。でもどうして。あの純平の死体と何か関係が。現在の死亡者をお知らせします。 C チームカルロス、純平。 D チームダイアナ、ファイ、シグマ。 Wait. 以上5名が死亡しました。 Wait. This is a lie. これより5つの X パスを公開します。ファイト、ジャンプ、ブルー、レッド、ミルク。以上です。 I want to fight jump for blue red milk. ねえ、今5名って言ったよね。私たち以外はもう茜しか。だけどなんで D チームまで。処刑よ。13時30分の投票で D チームの3人は。 No, that's not true. まあ理由なんてどうでもいいわ。重要なのは5つの X パスが公開されたって。 That is not the path I took. つまりあと一人誰かが死ねば。 Or do I have access to all the different paths? Oh, come on, guys. Yeah, aim the grenade launcher at the little kid. ねえ、2人とも落ち着いてよ。とにかく武器を下げよう。お前が先に下ろせよ。何言ってるんだよ、エリック。 Eric, if you fire, we all die. 下げたらエリックが。隣を見てよ。見ろ。なんで。俺たち恋人同士だろ。エリック、言いにくいんだけど、
恋人ってエリックの勘違いなんじゃ。そんなわけあるか。だったらどうして銃を向けられてるんだよ。違うわエリック、誤解よ。私はあなたを愛してる、心から。ミラ。だからね、わかるでしょ。 Blow up the kid with a grenade launcher. わからないの。Eric. どういうこと。たく鈍い男ね。Yeah. ミラ、もしかしてエリックに僕を殺させようと。バカなこと言わないで。 Yes, it is. 私がエリックに銃を向けてるのはあなたを守るためよ。 Liar. 私が銃を下げたらきっとエリックは。じゃあエリックが最初に武器を下ろしてよ。無理だ、それはできない。俺がこいつを下げたらお前はミラを。そんなことしないってば。わからないだろう。お前がそいつを撃たないって保証はどこにもないんだ。Welp. このままじゃ拉致が開かない。あと一人誰かを殺せば、誰かを殺せば、誰かを。I'm not convinced by this. Who gets to die? I gotta type their name in. It's like you gotta be really sure it's this person, so we want you to really type their name out. Can I type in something bogus here? Which is true, I guess. The dead cannot be killed. Cannot get to Ward C.わかったよ。それじゃあまずはじめに僕が下げるから。だから君た I'm ち。 so dead. ええ、いいわ。了解だ。 She's gonna shoot. What? From this range? What? But the fuck? Did you just kill all of yourselves now? You were standing right. What? How did you? Well, hold on. バカなやつだ。現在の死亡者をお知らせします。 C チームカルロス、順平。 Q チーム Q。 D チームダイアナ、ファイ、シグマ。以上6名が死亡しました。 Congratulations, you guys win. でこれより6つの X パスを。 Alright, what else is it? His name was nobody indeed. The thing is, I think it would have been 7 dead people. Because if I shot either one of them, the other one would have killed me. さあ行こう、ミラ。 She's gonna kill you, dude. ここから脱出して俺たち2人で幸せな未来を、明るい家庭を築くんだ。Yeah. Interesting. 3 days later. Oh, let's see. 俺はなんて幸せな男なんだ。 She's gonna kill you. そばにミラがいて、ふかふかのベッドがあって、もう他
に望むものは何もないよ。ね、ミラ。ええ、そうね。こんな日がいつまでも続くといいな。いつまでも、いつまでも、永遠に。Yep. Down he goes. Maybe she was trying to protect us. Gotta go back in time achievement. Game over. It's not even an ending. It's like, you fucked up. Can I load? Well, we can skip anyway. Yep, that's one of the endings. Let's try the other options. Note that there were 3 more options here, so I'm gonna try this. Error. Ah, we don't know his name. So we can come back when we know his name to get one of the secret endings, probably. I see. Well then, in that case, what was his name again? I already forget because he's such a forgettable guy. Shit, why don't I remember? Eric, that's right. Bye, Eric. Thanks, blah blah. Pew! Die. Oh, in the shoulder. Butt shot. Wow, that's quite the shoulder wound. Must have hit an artery. You're a weirdo. It's just in the shoulder. It shouldn't bleed that hard. 動脈をやられたみたいね。すぐに手当てをすれば助からないこともないけど。ミラ。エリック、あなたを殺すわ。そっか。そうだよね。あと一人だもんね。最後の言葉聞かせてくれる？ミラ、君を許す。 He's completely insane. 君には笑顔の方が似合って。 Thank you. And then shoot the kid. どうしてそんなこと聞くの？最初に撃ったのはあなたじゃない。確かにそうだけど、なんでそんな風に平然と。平然と？はあ、ちゃんとびっくりはしてるわよ。まさか最後の言葉が初めての相手と同じだなんて。初めての相手？ She's a murderer. 違う違う、そういう意味じゃなくて、第一彼とは付き合ってなんかいなかったし。やっぱり恋人じゃなかったんだ。彼はその気だったみたいだけどね。めんどくさいからほっといただけよ。めんどくさい。 Why did you shoot him? エリックの気持ちはどうなるのさ。気持ちね。私はね、昔から他人の感情というものがよくわからないの。怒り、悲しみ。Oh, she has the reverie syndrome. あとは愛情とか。だからどうしてエリックが私のこと好きだと言ったのかもわからないし、最後の言葉の意味も実はよくわかってなくて。He's dead.
are you doing? So they're both fucking nuts. Cool. エリックの心に触れるのよ。 Yeah, she's the heart ripper. 私は小さい頃からずっと愛想のない子供だって言われてきた。周囲の人間の顔がどうして変化するのか、表情っていうのが理解できなかったの。それで毎日鏡の前で練習してみたけど、やっぱりうまくはいかなくて。そしたらある日、母から教えてもらったの。人の胸の奥には心というものがあるんだって。その心が感情というものを動かし、人は表情を変えるんだって。その時私ずるいって思った。そんなものをみんながみんな見えないようにこっそり隠し持っていたなんて。私はそれを見てみたいと思った。Yeah, just slightly off center, you know? 初めての相手には母と同じくらいの年齢の女性を選んだ。邪魔をされないよう人通りの少ない道でじっと待ち、家から持ってきた小さなナイフで抵抗される前に素早く刺した。何度も動物で練習してきたおかげか、驚くほど簡単に相手は倒れた。どうしてこんなことを。心っていうものを見てみたいんだ。私だけがそれを知らないみたいなの。あ、神様。ねえ、そこに隠してるんでしょ。分かってるんだから見せてよ、早く。私はあなたを許すわ。 I wouldn't. こんな恐ろしいことはもうこれっきりにしてほしいの。どうして？あなたには笑顔の方が似合うから。笑顔？女は答えなかった。頬を何度も引っ叩いてみたけど、もはや瞬き一つすることはなかった。Suddenly we're in corpse party. それから私は時間をかけてゆっくりと心の在りかを探った。しばらくして私は今までにない温かくて心地のいい感触を覚えた。やっぱりここにあったんだ。女が最後まで浮かべていた表情は笑顔だった。笑顔とはこんな感情の時に浮かべるものなんだと、その時初めて私は知った。その後も私はそれを求めていくつもの心に触れていった。初めの頃は下手くそでうまく心に触れることはできなかったけど、何度も何度も繰り返しているうちにだんだんと上達していった。恐怖、憎しみ、悲しみ、いろいろな心に触れていくうちにたくさんの感情とその時に使うべき表情を私は学んでいった。でも結局最初の一人のようなあの温かくて心地のいい心にはついに出会えなかった。もう一度あのぬくもりに触れたい。私はふらふらとあてもなく各地をさまよい、ぬくもりの持ち主をひたすら探し続けた。エリックに出会ったのはそんなある日のことだった。彼はアイスクリームショップで働いていた。Okay. 見るからに冴えない、何の取り柄も能力もない男だということは初対面ですぐに分かった。今までも何人かそんな男の心を見てきたけれど、どれもがつまらないものばかりだった。騙されやすくて傷つきやすい典型的な弱者。
まるで搾取されることを求めているかのような滑稽な生き物。そうとしか思えないのに、エリックだけは何かが違うような気がした。私は何度も店に通い、つぶさに彼を観察した。他の人間とどこが違うのか、どうしても確かめたくて。声をかけてみた。話をして、いろんな場所へ行って、彼の反応を確かめた。それでもわからなかった。一時は私の勘違いなのかとも思った。でもああ、これよ、これ。やっぱりエリックは特別だった。初めて会った時から感じてたものは正しかった。さっき言ったでしょ。Is that a pacemaker or something? エリックの最後の言葉、私の初めての相手と同じだったのよ。ほんとすごいと思わない？ Rip. ああ、この人本当に私のこと愛してたんだわ。You're not gonna eat that, are you? これが愛なのね。これが。現在の死亡者をお知らせします。 C チームカルロス、順平。 Q チームエリック。 D チームダイアナ、ファイ、シグマ。以上6名が死亡しました。よってこれより6つの X パスを公開します。ファイト、ジャンプ、プア Poor. Interesting. ブルー、レッド、ミルク。以上です。 God, she's just covered in blood. ねえ、今気づいたんだけどさ、あれってアナグラムなんだね。アナグラム？文字を入れ替えると別の意味になるんだよ。The truth is invisible。 Oh, 真実は目に見えないか。 you did that fast, boy. よくわからないけど、人間の心と同じなんじゃない？いつもは胸の奥に隠れてて見えないでしょ。 Hi, dog. それじゃあ入力するよ。ええ、頼むわ。Interesting that you get to put them in yourself. 行きましょう。 Because that means if you learn them through playthroughs, you might be able to input them way too early and just leave anyway. It might be that kind of a game. I mean, we already have 2 people in here who are basically time travelers. At least the dog gets to escape. Okay, we don't need the credits. What is love? Don't hurt me. Q and 1. Very good. Let's keep going for a while. Let's see what happens if we shoot Mira. What was the dog's name? Gab, right? 誰かを
I'm gonna do something unforgivable. Damn it. Damn. Damn. Well, I tried. On the proper response the creature should give to me. Yeah, I agree. Okay. Well. So my guess is we shoot her, or she shoots us first. But if we shoot her and she dies, Eric will go nuts and kill us, and then he will be the only one who leaves, or he will kill himself as well. Sorry, boob lady, I don't trust you. Oh, I wasn't expecting this. エリック、どうして？イラ、ダメ、そこはダメよ。こんなことしたら心が消えちゃうじゃない。Oh, I see. あなたの心はこの私が。いけないよ。そんな顔。Should you be dead? 君には笑顔の方が似合う。ああ、もったいない。え？なんてことしてくれたの？違うんだ。僕は。しかもあなた、この私を殺そうとしたわよね。言い逃れはできないわよ。Dodge. Oh. Game over. 現在の死亡者をお知らせします。 C チームカルロス、順平、 Q チーム Q、 エリック、 D チームダイアナ、ファイ、シグマ。以上7名が死亡しました。まったくつまらない終わり方ね。It could actually. Oh god, he's alive. Never mind. Huh, I died without a giant pool of blood. Unlike Eric. Game over. Okay, so that was a very interesting yet very, unsatisfactory path. But I think we have all of them now, except for this one, of course. Which I think is shooting yourself, but you don't know Q's name, so you can't do it. So let's try a different route. This one looks like she's dead. And I like it. You pop off. Yeah, same time again. ここは So these are all different like ル timelines. ームだったかな、確か。マップにはそう書いてあったはずだ。でもポットなんてどこにも。 I also don't see Mira. それよりミラはどこだ？え？ミラだよ。どこにいる？そんなこと僕に聞かれても。知らないっていうのか？くそ。まさかあのゼロってやつに許さないぞ。ミラは俺だけの天使なんだ。This guy's so nuts. エリック、落ち着いてよ。
落ち着いてなんかいられるか。ミラは今もたった一人で泣いているかもしれないっていうのに。 You're really bad at shoulder tackling, my dude. エリック、こういう時こそ冷静にならなきゃダメだよ。むやみに暴れたって体力を消耗するだけだ。お願いだよ、エリック。分かってる。分かってるんだよ。そんなこと。I'm animated. でも、いても立ってもいられないんだ。ミラが、俺の大切な人が、辛い思いをしてるんじゃないかって思うと。僕だって同じだよ。ミラやエリックがひどい目に遭うなんて嫌だ。Ah. そんなの考えただけでも辛くなる。僕には記憶がない。自分が誰かもわからないし、大切な人がいたのかどうかも覚えてない。エリックたちにとっては出会ったばかりの怪しい他人なのかもしれないけど、今の僕にとってはここにいるみんなが全てなんだ。だから僕はみんなのこと大切な人なんだって思いたい。 Just don't blow me up with a grenade launcher, okay? 嫌いじゃなくて好きでいたいんだ。だってそうじゃなきゃ悲しすぎる。 See a note. さっきは悪かったよ。怒鳴ったりして。お前の言う通り冷静にならなきゃダメだよな。エリック、さあ、一刻も早くここを出る方法を探そう。協力してくれるか。うん、もちろんだよ。 This is so ridiculous considering what he did to me in that one other branch. Point blank grenade launcher. I did see that note. Where is it? Hey, I got all the notes from the last timeline that I should not actually have. Huh. Strike. Three green lines. First class stuff. The button on the side. Just a keyhole. Okay. Three lines. Strike with the red circle. Can I move? Oops. It's just a coincidence. No, it's not, you idiot. Stick your hand in, okay? There's no way, you moron. You're a jerk. You're so mean. Alright, well. Is that a dartboard? Hammer. Can we get it? This puzzle looks annoying. I hate you. Oh. Oh no. You fucking dick. We'll divide up the roles. This is too easy for me, so I'll take care of what comes later. God. Let's get that hammer. Now I can smash things with this. That's quite the hammer.
is this? This just screams suspicious. It's not a touch on you die trap, is it? Wait. Maybe Zero's got a hobby. 2 grown-ups and 2 babies. Are they parents? I don't think it's just decoration. Whoa. Okay. Yeah, that won't do anything. You flail the hammer around before I could say anything. Yeah, we gotta make the 3 green lines come out, is essentially what we're doing. That's also another thing we could try and do. Shouldn't that drop now? Yeah. Yoink. Favorite tip. Okay. I like puzzles. Oh, wrong item. I was like, why won't you hit it? We need these 3 lines at the bottom still, though. Who sets up a room like this? I kind of want to push it back in, though. Can I still move over here? No, I can't. Maybe I should correct the floor again. Probably should, huh? Alright. Or wait a minute. I think I see what's going on here. Yeah, okay, I get it. I get it. Now, where's that one sticking out there? I can't spin that one. Ah. Oops, that's not what I meant to do. I really am making a mess, aren't I? Damn. Haha, I've created a mess.
Okay, clearly there's something else we need in here before we can continue. Wrong item. Kind of like this kind of puzzle, though. I think it's neat. Let's see here. Okay. Become me. Okay. Thank you for that, I guess. Put this in here. Can I not put it in there? You think? Nah. What are they talking about? Oh, hey. That ain't right. Okay, this one might need a little bit more thought. I think I understand what I want to do. Okey-doke. I know I'm skipping a lot of the dialogue. I should probably be reading it. My bad. But it's a giant screwdriver. Let's break it with this big hammer. Maybe you played it somewhere before. Whatever, let's just get this off. Okay. Doesn't accomplish a whole lot, does it? So I think the general idea is to bring one of these over. Not like that, though. That's probably a little more complicated than it needed to be, but whatever. It's a large driver. What can we use this for? Large doesn't really cut it. It's ginormous. There we go. I'm worried about these green lines, though. I feel like they need to be lined up. Oh, I think the driver can fit in this hole. Could you help me, Eric? Ah, there it goes. A perfect fit. Good job. Now let's see if we can move it. I don't know the numbered solution. Why are some in blue and some in red?
No, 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 no. Family. Eric, what is it? Is there something about this painting? No, no, it's nothing. You're acting a little weird right now. You're smiling. What? I said it's nothing, okay? Didn't you hear me, you stupid brat? Really sorry, don't make that face. What does it mean indeed? Like, their faces are kind of missing. We did get that note, too. Not that one. Not that one either. Wasn't there a note we got? Aha. Oh, never mind. I feel like we got a note that said something about the family. Nope. So I guess next up is aligning these, I think. Which I don't think I can do while these things are still knocked out like this. I might be wrong. Because if I hit this one more time, it's gonna be tilting it around again. But I'm not sure what the number should be. Maybe I should just add up to 10. That might be it. Oh no. Okay. How does that become 8? I can only change the middle one. What the? Now we can't go into the negative. Okay. What are we trying to do? Okay, so blue takes away, subtracts, and red adds. So if I were to turn it to 1 again, this will be 7, and then it will be 4. But what is the purpose of this? I want to get it to 21 and then 33. Is that what I'm supposed to do? I'm good at math. Honest. I don't think that was correct somehow. Is it 33 then? What am I doing? Oh, become me. Become 0. I get it. Okay.
could just kind of go back and forth with this one. It would take a while. Well, like I said, the blue numbers are subtracting the center number, and the red numbers are adding to it. So for instance, if I move this to 14 now, we'll have 14 left, because 28 minus 14 is 14. See what I mean? I've just broken this. Damn. I lose. And if you go below 0, then you lose. That start from the beginning? No, okay, start from here. That's not too bad. Actually. I could do it the really slow way, but I think... Then from 100. I'm stupid. I'm dumb. There we go. I think we can insert the big driver into this hole. Let's see if we can do it. Okay, now I think I know what I need to do. Oh. Really? Not turning at all now. I did break it, I guess, yeah. Maybe I can just spin it with this instead. How do I connect the last one? Oh, okay. I guess where this is going. A shotgun? Look over there, don't tell me that's... Ugh, this puzzle's is pretty hard. I'm sure you can do it, it's easy for you, right? Open it, let's get the shotgun. Easy, you say. Oh, jeez. Okay. I reset this thing.
What am I doing? Wait, no, that's not what I wanted to do. Aha, I blocked myself in. I should probably use my brain, but that sounds painful. That needs to be down there. So close, yet so far. It's probably pain for most people who can actually use their brains for this sort of thing. And I cannot. I'm so close. Come on, there's gotta be a way I can fix this. Right? I'm trying to telepathically send the solution over. Well, I hope you know what you're doing. Okay, so this is in the wrong place. What I think I need is this block down here. So how do I do that? That is the real question. Ah. I know, I was close, but it didn't feel right, so I'm redoing it. Dang it. I did it again, didn't I?
My life is ruined. My life is ruined. Why do I feel like I'm close and I'm just messing it up? You cannot sit here. You need to be up there. Like, you need to be all the way up. I can't do that. I'm confusing myself. Ugh. Balls! Nah, that doesn't work. Cover your eyes, Numpossimus. He's right, you know. It's the only way. Arg. I'm bad at these kind of puzzles too, man. It's scary. I'm surviving. No, you're not. Don't lie to me. Like, this thing is so wide, right? These two are so wide. I feel like they have to be at the bottom. I'm so tired. Reminds me of doing the puzzles in Resident Evil 2, and Yeti was getting really upset with me. I don't know how I should shuffle these. You know what I mean? Now I'm trying to think and it's not working for me. Yeah, I know. And for some reason I can't figure it out. I think you're wrong. Blah blah. I need to get this fucking piece out of here. Because this thing has to be on the bottom. But I don't know how to do that. I'm getting really tired of this, which isn't helping. The more tired I get of this puzzle, the less I want to solve it.
Still wrong. Hammer red piece in. Nah, just go. I'm sorry. My brain is shutting down. I'm not good at shapes. I was never good at Tetris either. No, I did not play with Legos when I was a kid. How does that work? There we go. Now for the other one. This one doesn't look as bad. Foreshadowing. I feel like I was close. Now I feel like I'm lost. Hang on. I feel like I was doing it right, and then I kind of slipped. I think I know what I need to do. Just doing it is kind of hard for me, because I'm stupid. I need this to be free, though.
Well, it's close. Haha. Clearly I need 2 yellow ones up there. Yeah, okay. But now what? Like this, probably? Well, that's frustrating. One block short. Hmm. That would still work. So with that. That wasn't so bad. The last one wasn't so bad. That was so hard. Yes, it was. Now the shotgun is mine. Yes, yes! I finally got the shotgun. Now, if you move the big blue ones, I think that would mess it up. They're too big. You can put them anywhere else, really. But this one over here was a pain in the ass. Shotgun. Now with this, you look like the person who dies first in a zombie movie. You're right, though. Okay. Now what do we do? Wait. So a big fuck-off hammer can't break the glass, but a shotgun blast can? I don't know if I buy that. Oh well. Even think about the ricochet, yeah. I think I trust right now are myself and the big gun. Haha! Ha ha ha! This guy. There's laughter. A stupid glass can withstand the power of this gun. Let's push the button. Sleeper pods? Oh, Mirai's inside them. Okay. After this story, we'll have to stop and its branches because it's late. Mira. Is she dead? I mean, she looks dead. She might just be sedated, though. Something's clipped into her mouth. Agreed, Yannick, agreed. Good key, good key. Oh, she's been strangled. Huh? So your life was pretty fucked up too, huh?
クリス。父さんが悪いんだ。父さんがやれって。だから僕はクリスの死体を湖に。ああ、ダメだ。笑わなきゃ。笑わないと。笑わないと。ねえ、エリック、見てよ。嘘でしょ。まさか。In this route, he died the same way again. Except he killed Akane this time instead of killing himself. So in a way, these routes are still connected. What happened to your arm? Are you still gonna kill yourself? No. Okay. This game is messed up. You don't say. What tipped you off, buddy? カルロスが茜を。ってことは俊平をやったのも。現在の死亡者をお知らせします。C チーム茜、順平、Q チームミラ、D チームダイアナ、ファイ、 Man, D team just dies in every one of these. 死亡しました。よってこれより6つの X パスを。 Do we have any new X passes, I wonder? ジューン、ジャンプ、バージン、ブルー、レッド、ミルク。以上です。6人が死んだ。つまり君たちのうち6人が死ねば生き残った者たちは6つのパスを手に入れ X ドアを開放できるというわけだ。 We're nowhere closer to figuring out what Q's name is, though. これで出られるんだ。お前今やったって言ったな。 You're gonna shoot me with a shotgun, aren't you? 6人が死んでるんだぞ。なのにてめえ。そうか、そういうことか。お前とカルロスは組んでるんだ。 How? 多分 T チームの連中が死んだのは13時30分の投票のせいだ。 Yeah, but that didn't happen. お前とカルロスはそのことを知り、カルロスは C 区画で順平と茜を。お前はここでミラを殺した。違う。死亡者の数は合計で6名。つまりお前らはこのシェルターから脱出するために。 How would he do it? Then he strangles this kid just like his father strangled him. お前がミラを殺したんだ。お前がミラを。 What the? What happened? Did you headbutt him? He still got the shotgun, you know. X パスは。おい、何してんだよ。 There he is. Dead. Game over. Wait.
Oh. You done goofed. Aren't your shells green earlier? 待ってよエリック。ミラを殺したのは僕じゃない。お前じゃない。 He's fucking insane. そうだよ、決まってるじゃないか。僕がそんなことするわけ。じゃあ誰がやったって言うんだ。犯人の名前を言ってみろ。それは20秒だ。20秒だけ待ってやる。いいか、正直に答えろ。俺は嘘つきが嫌いだからな。さあ、教えてくれ。ミラをやったのは誰だ？ Well, there's a couple of answers I can think of. 18。 But there's one answer I think that will make him the most upset, so we're gonna try that one. It was you all along. 俺が？この俺がミラを殺しただって？ I didn't think that would work, but I thought it would make him the angriest. And it did. Congratulations. Game over. Yeah, I don't think he does. I don't think he bleeds. Who killed Mira? Well, there's obviously only one answer. The problem is, I don't remember his name. What was the name of Eric's father? Something with CH? It wasn't Charles, was it? No, what was it? 20秒だ。20秒だけ待ってや。 What was the name of his father? いいか。 Chris. Was it Chris? 答えろ。俺は嘘つきが嫌いださ。 His father isn't Zero, but Zero is another option we could do. Okay, okay, you can put names in that don't mean anything. Good to know, good to know. Can I back out? But what's the name? His father. Blam. Okay. Status. Huh. Wow, thanks for the dead images. Alive. Yeah, not quite. Not quite. I mean, I guess I'm about to die. Can I just quit? I really just wanna... Oh, here we go. I'm gonna... Guess that was the hint we get. We get to hear his father's name.
It is Chris. うるさい。父さんが I guess we don't know his father's name. I don't know. 父さんがやれって。だから僕はクリス。 It is Chris, yeah. クリスの死体を。 Chris is probably the mother? No, I don't know. It's weird. ダメだ。笑わなきゃ。 We could try that, yeah. Or daddy, yeah. Well, let's try the other two options that I think will make him quite angry. Oh, double baby. It's obvious who killed Mira. She strangled herself. This is such a bad lie. 自殺したとでも言うのか。自分で首を絞めて。 Yes. ふざけるな。I might be a terrible human being. Getting this child blasted over and over by provoking this guy. It was your father. Probably gonna say, what are you saying? Oh no, it did work. Oh, no. And blam. Okay, so the only other option would be 0, but I want to try some stupid shit still, because it's funny. Do you know who it was? It was actually Carlos. What do you mean? Blam. This poor kid. Alright, we'll try 0. I don't think he'll buy that though. Whoops. I am the alien. Yeah. They're an alien. I wish I could just say that. It was Sayoko all along. Alright, let's see if the obvious answer actually works. But yeah, and blam. I thought so. Which means I'm not sure what name he's looking for, and it's possible we don't know the name yet. They could be a... Yeah, I'm gonna try that too. I'm gonna try typing Q or me. It was me. I'm the alien. What? But that's... Huh? Maybe he's gone properly insane. It was me. That's impossible. Shoots me. I don't know. That's impossible. Shoots you.
was me. そうか。やっぱりお前か。Yeah. Okay, I don't think we have the name he wants. But this is a dead end for now. We got about 15 more minutes. Yeah, no worries. I like how this whole, like, other possible route. What's the other ones look like? Oh, they have a few different ones. Interesting. Oh, this one's short. Okay. "いつまでやるつもりなのそれ。いくら叩いたって開きやしないわよ。He wishes he could bang all he wants. とにかく今は落ち着くのよ。冷静にならなきゃ。Also, stop killing Q, you assholes. 余計なことするんじゃない。ごめんなさい。あなた、そのボタンが何なのか知ってるの？それは知らないけど、押せば扉が開くかもと思って。でも本当に押すつもりはなかったんだよ。これだから子供は。だけど、もしかしたら彼の言う通りかも。ゼロからのアナウンスもないみたいだし、ここでグダグダしててもしょうがないし、サクッと押してみよっか。ちょっとミラまで何を言い出すんだよ。冗談よ。そこまでうかつじゃないわ。That's why you should push it. 脅かさないでくれよ。でも実際そんな無茶をしたくなるくらい情報が足りないのよね。わかることと言ったら現在の時間くらいだし。18時8分。ダウンジで眠らされたのが確か13時半頃だったから。His face is so pale. 4時間半くらいだね。あら、計算が早いのね。まだこんなに小さいのに。そうかな。俺だって今そう言おうとしてたんだよ。 Stop being jealous. エリック、あなた相変わらず数字に弱いのね。確か初めて会った時もお釣りの計算に手間取って。はいはい、よしてくれよ。二人の馴れ初めの話聞きたい。そうなんだか His face is so pale, I just realized. 今でも鮮明に思い出せるよ。そう、あれはまさに運命的な月曜日だった。朝まではどんよりとした分厚い雲に覆われていたネブラスカの空が奇跡のように一瞬でまっさらに晴れてしまったんだ。俺はいつだってありったけの笑顔でお客に、もう顔も見飽きたような近所の連中ばかりだけど、彼らに美味しいアイスクリームを提供してきた。うんざりするくらいにね。ああ、言っておくけど別に仕事に不満があったわけじゃない。俺はアイスクリームが大好きだ。だけどなぜかどこか心に穴が開いたような、そんな空虚な気持ちで日々を送っていたんだ。何もかもがいつも通りの日常だと思っていた。だけどその瞬間は唐突にやってきたのさ。俺は目を疑ったね。この世にこんなにも美しい光景があるのかと、そう思った。こんな気持ちになったことなんて今まで一度もありはしなかった。だからその瞬間気づいたのさ。きっとこれは奇跡に違いないと。
そうミラは突然目の前に舞い降りたお客さんによく似た天使だったんだよ。 Or she had customers look like an angel. それって逆なんじゃないの Yeah. 細かいことはどうだっていいのさ。わけがわからないって顔だな。まあ無理もないよ。俺だってそう思ったさ。 It's because you're dumb. ミラはそりゃもう超イケてる美女中の美女だ。それに比べて俺はアイスクリームショップで働くしがない店員でしかない。とてもじゃないが彼女とは到底釣り合わない。だけどミラはその時、やめてよ。天使だなんて冗談きついわ。そんなことないさ。ミラは間違いなく俺にとっての天使だよ。It's so funny that you kill so many people and then grab my heart. Literally. なんだかさっきまでとはまるで別人みたいだね。え？だってさっきまでものすごく怖い顔してたから。そんなに怖い顔してたかな。 Yeah, you're terrifying. You killed me with a shotgun, you killed me with a grenade launcher. 悪かった。ごめんよ。平気だよ。エリックもこの状況に動揺しちゃってただけなんだよね。 Stop killing the small child. 本当はいい人なんだって僕信じてたよ。なんだよそれ。おかしなやつだな。エリック、やっと元のヘラヘラ顔に戻ったみたいね。少しは冷静になれたのかしら。ヘラヘラ顔って厳しいなミラは。でももう大丈夫だよ。そうだ、僕は大丈夫。 Yeah, you're not crazy at all. 笑顔を忘れずに。 I'm hoping we get some more backstory, so maybe we can find out his father's name. それにしてもゼロはどうしてこんなところに僕らを閉じ込めたのかな。確かにいたずらにしては手が込みすぎてる気もする。 Please drop that idea. お金も随分とかかってそうだしね。もしかしてこれも D コムの実験の一環だったり。確か閉ざされた環境の中での精神的な変化を調べるのが目的だったんだよね。でもそれならなんだって俺たちみたいな普通の民間人を Yes, normal people. こういうのって実際に火星へ行くような職業の人間が、例えば軍人とか研究者とかそういうやつらがやるべきだと思うんだけど。あえて一般人を被験者に選んだのは将来的に民間人を火星に送り込もうとしてるからじゃないかな。ええ、そうみたいね。火星で見知らぬ者同士が長期にわたって共同生活を送った際、どのようなトラブルが発生するか、そのトラブルに対して被験者たちはどのような解決策を見出していくか、そういったことを調べるための実験だって D コムの職員が言ってたわ。それで車椅子に乗った老人を意図的に困難な状況を与えることで、それをどう乗り越えていくのか観察してたってわけか。実験の主催者は世界的な規模で事業を展開している民間の企業だし、いつか火星開拓の商売でも始めるつもりなんじゃないかしら。火星開拓か。ねえ、こんな話知ってる？ブラジルから日本へ生きた鯉を空輸するとき、水槽の中に鯉だけを入れておくとそのほとんどが死んでしまうんだって。でもね、同じ水槽にあるものを入れておくと鯉は一匹も死ぬことなく輸送できるんだそうよ。あるものって？ピラニア。ピラニア？そいつは一体どうしてなんだい？防衛本能が働くからだとかなんとか。なるほど。鯉たちはピラニアの存在に怯えて必死に生きようとする。その緊張状態こそが生き延びる力になるんだね。そう、つまり緊張感が大事ってことよ、生き残るためには。へえ、だったら
実際に火星に行くときはクルーの中に殺人鬼でも潜り込ませておい Is た方 that が a いいの real か thing も with な a koi fish? なんてね。エリックったら怖いこと言わないでよ、もう。あ、もしかして今回のこれもそういうことなのかな。DCOM の中で普通に暮らしてただけじゃ退屈すぎて。 It's that typical anime, like, you didn't want to live hard enough, so you だか died. らあえて緊張感を与えることで。遅くなったが、ラウンジでの投票結果を発表しよう。君たち3チームは、それぞれ別々のチー Here ム we go. This is what I did. This adds up. に処刑されてはいない。現在の死亡者数はゼロだ。これは私にとっても君たちにとってもあまり望ましい事態とは言えない。どうやら君たちはまだこのゲームの本質をよく理解していないようだ。思い出してほしい。このゲームのルールを。誰か6人を殺さない限り、君たちは永遠にこのシェルターから脱出できないのだ。 I mean, that sounds better than dying. 君たちにもう一度チャンスをやろう。たった一つの行動で、君たちはこの深い地の底から抜け出すことができる。その行動とは何か。簡単なことだ。方法を教えよう。 Okay. 今他の2チームも君たちと同じようにこの放送を聞いている。 Except. 別の区画の女性室で、なんだって。いずれの部屋も構造は同じ。壁に設置された黄色いボタンも各部屋に存在する。そのボタンを押せば別の区画のシャワーが作動し、 Whoa. フッ化水素の水溶液が降り注ぐ仕組みになっている。そんな。これは人の肉体だけでなく、ガラスや鉄までも溶かしてしまう強力な酸だ。それを浴びればどうなるか説明するまでもないだろう。壁のボタンは自由へのボタンだ。それを押すことで、君たちは他のチームを殺害し、脱出に必要な X パスを手に入れることができる。最後に一つ言っておこう。このゲームは早い者勝ちだ。いずれかのチームがボタンを押したら、その後別のチームがボタンを押してもシャワーは作動しない。 You know someone would push the button already. 3分。さあ、どうする？ボタンを押すか、押さないか。すべては君たちの決断次第だ。 What happens if we don't? Like all three. 早く押さないと殺される。 Hey, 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 Eric! 大丈夫だよ。みんなを信じようよ。みんなだって。お前に何がわかるってんだよ。やめてよ。さっきまでの優しいエリックはどこに。うっせえんだよ、クソガキ。なんでだよ、エリック。 Thank you, Mira. ミラ。ふう、静かになったわね。さあ、あとはあなたの判断に任せるわ。え？あなたがどういう行動をとるのか興味があるの。そんな。 Well, I'm going to assume that if we do not press it, we are dead. So let's not press it and die. I didn't actually mean to press it. Hang on. Well, whatever. I was gonna see if I can, like, look at the button, if not, if I don't push the big yellow one. Oh well, I guess we're stuck in this line now. Lol. どうなったんだ。 Everybody else is dead.
なるほどね。実に興味深いわ。お前押したのか。 Yep. これで助かったってことになるのかし I ら。 hope that we die. Like it was actually a lie. 他のチームのみんなはお前が殺したんだ。 Hey, you tried to do it too! C チームのみんなも D チームの連中も。私たちがよ。これは私たち全員が生きるためにやったこと。仕方がなかったのよ。でも俺のせいじゃないぞ。俺は最初から押すなって。 What? 何言ってんだよエリック。エリックは思いっきり押すつもりだったじゃないか。だが実際に押したのはお前だ。お前がその手でボタンを。実に賢明な判断だ。君たちは他者の命を犠牲にし Both of these are horrible people. ゼロ。生命体として当然の行いだよ。緊急避難といってね、法的にも認められた正当な行為だ。誰も君たちの決断を責めたりはしないだろう。さて、すぐにでもここから出してやりたいところ。 But その前に君たちにはもう一度眠ってもらわなければならない。なんでだよ。19時29分。君たちは私の望み通りの選択をしてくれた。よって今回も記憶消去薬の投与を免除してやろう。違う。俺は悪くない。押したのはあいつで。あいつが。 God, you're useless. もらっては困るからね。君たちが人を殺したという事実。 Gee, thanks, Zero. 違うって言ってるだろう。僕は殺してなんかいない。ただ見てただけなんだ。見てただけじゃないか。父さん。違うんだ。クリスは悪くない。悪いのは僕だ。許してあげてよ、父さん。寒いんだ。水がとっても冷たくて。母さん。 You're so messed up. Hooray! It's a happy ending. That gave us a new one? Oh, it did. Where's my other ones? Oh my. I wasn't expecting this. So we also have these, like enclosed story branches. That's interesting. All teams survived. So wait, why did I... If this is the general flow, how did I get the other weird endings? Like, yeah, like... Huh. Did I break the pathing somehow? How do I know where I should be going? So somehow we, like, had access to the, somehow we had access to stories that we shouldn't have access to, because we hadn't actually, like, cleared the conditions to do them. I was wondering why I was kind of jumping around.
Weird. Anyways, it's midnight, which means I think we'll call it here for today. Let's continue this perhaps sometime during the weekend. How about? No! I know, Axway, it's fun to watch, but I need sleep. I've had 2 hours of sleep the past day, so I would like to get some more. But hey, a 4-hour stream is not bad, right? Good game, good stream. Yeah, I had fun. That's pretty good. Yeah. Thank you for the cozy stream. Yeah, cozy, you know. Blood, guts, killers, horrible human beings. All the things you expect from one of my streams, right? Anyways, yeah, interesting game. I like it. I feel like we should go back and play the original after we beat this one. Maybe we can get some more context on what's going on. It's mostly me just watching and not playing so much, but I like it, you know? It's not bad. I wonder if there's a way to tell. Where's the first part of the stream? Did that horror game... Did you finish? No, I did not. I didn't boot it up again. I'll have to think on that one, because I don't like playing it. I have to struggle with it a little bit, try to tame it, you know? Anyways, thank you so much for joining me tonight, everyone. It's been my pleasure. Especially... Well, not especially. But those of you watching this on VOD, and those of you just lurking, thank you very much for being here. I appreciate all of you, yes. But it's time to get some sleep. I'm not sure when we'll do it this next. I haven't updated the schedule beyond today. Well, yesterday, I guess, at this point. But I'll see if I have some free time in the weekend. It depends on what happens. Oh, my dad's foot is actually healed up quite nicely now. He can walk around on it pretty okay. And now my leg is messed up, so I probably won't be doing a whole lot of manual labor anymore, so it works out. So maybe there'll be plenty of time. I guess we'll find out. But anyways, until next time, friends, please be good to each other, take care, and I'll see you next time. Good night.